whawina o le tulafono ia po le whaavai o le tātou ainga. Leo mai tau atu a maliu mai fo i whamalo le wa umau mai Amerika Samoa. Ia o le foi mai tau atu o lewa iai ia sitamama tua fo i lea e so ane maawelua. Ia mana tua fo i o le whea ngai tonu ale tau tala ma le tala le fionga i pale mia filfilia e tainane le fio mai le fonga fitalai. Ia maona tō whinga fo i e peo na iai. O lea fo i ele tau nuu mai ia Seattle, na tātou iai ane le lafa pe Missouri le talainga ia wha moe tau loa. Ia ai tainane fo i tapu ala au pe penga malie o le taitai fono Brisbane. Sa whai tātou fono nafi ia ma tau wha mausali ia fo i nei vaenga ia ne me ane ua tau nunu te isi le to au. Ai le lei lava le tongtongi wha amtaia ia le tala lea. O na o le tatu paenga fo i na o i taime whai ale alofi, ia wha pena lava o na siva atu i le tūlango tatu vānu fo ai. Pa ia o sa moa ua poto wha malo le sopo, wha malo le fio mai, ia leo tatu a le anga wha tasi pi oa piama, i tutonu maota sa moa, ia o le maota fo i wha i le tau wha maleuta, ia uae wha tili ai fo i le wha moe moe, le wha tutu e le tua, sa moa tasi. O le tatu ia ona o lele i tau nuu mai mulipola le uma o le taitai fono o Christchurch e pei fo in tātou mafuta ai ma whaavai ai fo il tau ainga ia leo mai tau atu a fio mai le fionga sui taitai fono ia wha malo le pale whaaftai le tua o le aua e sola ese mai le malulu o tau pitanu toe a fulu uma le au malanga no atu ia o lewa e fio mai whaaftai tele lava ia lewa longo mai fo i e teo ia leo le taitai fono i tutonu o Melbourne, ia peo tau silafia na mua whaavai i Victoria, Fast Australia, ia ona toi whaavai lea mo whaingwai loa Fast a inga i Melbourne, ia lea lau taitai whono ai lea fionga ia te opalata i vao, ia ai tai nane i fo ia o la tau tofi e peo na tau malanga mai ma tātou talanoa, ia lea fo ia lala mai ia le sunga ia ngalu male mana ia o le whailau tusi au ao ia ua foi ia le tātou mtawhale malosi i Brisbane o se tasi fo o mtawhale na mua i Malai wha malo ngalu mana le ngalue mai tauina o iai fo inisi no vai atu fo inisi o tau leo o tau no mai o na ule au atu le vai atu tu atu ia ai wha malo ia whaftai fo o leo o tātou iai ma se tasi o sui mai uta pe on tātou whiloa iai ma le fofonga o Utah le fitalainga ia o matangi a nafi matatu i le fono. Ia leo mau melongo le foi wa iai ia se tasi foi o tamale i e tonu foi o le latu au malosi i Utah. Le lau mua foi sa tatu wasi ai i le lau mua sili ale kalesia lau pa i o aso ngā tai i tonu i Utah ma o le whatumtumunga foi leo lau langi a toa. Whamalo foi fonga papa ia o le whailau tusi leo Victoria. Se tasi fo ina mua i Malai masasa ina ia lea fo i pitonu ia o le atu tasi au atu whaalasi o na tātou whailoai ma mafuta ia o lo tātou mafuta fo i matsunga le whawhengainga i alupo ma le whaltua whamalo ia pei lava o tātou whaiwhe aua lea mai la amatanga se ingi sengi o le wawe au e fio mai lava su mai tala mai au ia matali maua i nei se ilonga e tale iwa ia tātou i fo i lea ia mai te loe i le taale lima po le wha e ulo to ai tau nuu ia nulua lafi mai lea i pongi sa e se i saul tatou whailotu ia nulua ngai mai wha malo le talo ia wha taitele lava mo tatou mo ta whale al taimi nei ia lau talenga fiu lau fionga ale whaipule mai le tatou i tu malo malosi o palauli numero lua o ia leo tusi au iai le tua ia wā ia le fonga mua i le nei foi i tu la afiafi tātou au fia wha malo suluia la ia le pelu ai tu i le tua se i wheta lai manino i le nei fo i tai aunga lua ia e mai se fo i le fio mai o fionga i whaipule mo la tau whaltua ia ai tainane fo i le ua fio mai al tātou sui taitai ia whapea fo i ia le fionga i le tātou sui fong whetalai ia ai mai se le tala i le la fo i tūlangi ia
Ia o le foi tātou mafuta ma tātou sui tau vāna tātou walo whaatasi foe, whaafitai o lea lava i le i mangoto le inafo, tū pe nā wai le loa lava le tū e laki. Ia e tūlale nei, ia tātou whaanono manu ia i le tua, se tala mai le awafa, ia wā foi wha ula ino i tātou, ia ma tātou maua i le soifua wha le nganga, mautu ina i tātou tātou tasi. Test 1, 2, tasi lua tō. Leile tua. Taimi uma. God is good. All the time. God is great. Every day. Amen. Ya, o au nunui mau whasao sa vea. Pa ia o le malu nei. Ya, o leo uman whitalai le whonga o sa le aula. I re to yo o yeise leo fiu. Nga leo o pūlou wha. Fai lotu. Ia, lea la tātia mea la langi a sa le aula ma siata ma whawhale porunga. Ia, lea la ua ngai loa lo wala wina. O maia, o lea tātou tāpua i le tua. Ia o tau vi atu ia Iova, ia o tau pepese ia Iova i le pese fou. Pepese i lona vi inga, i le whapotopotonga a ona tangata a mio tua. Ia fia Israelu i le na whaia i la tau. Ia oli le whanau a Siona i lo la tau tupu. Tātou talo mo le angang paia. Lolo mai alo mana e ala i le whaunga o angang paia. Ina se ia e whatumu ina lo mātou le tumu wha le anganga. E mawhai ona mātou whātino o le nei sa uninga, o le vi inga, o le taulanga whaafitai e whaafoi atu i lo suafa. Ina ia whaasirisiri na ai i lo lava vi inga. Whaatumu lo mātou ngao i. Ina ia nanea mea uma mātou te whaia, ia tonu masao i lau sira whanga, a uama se fia vi ia o le tangata. Ai ai umea uma i le whaasirisiri ina o lo suafa. O tolo toi oero na amataina se iau i lona whai uina, whamangalo mātou whale tonu, ono Yesu whaola wala toile wala au. Amen. Tātou pese, e le pese o saunia.
Tatou hao ta. Yo va awe lo mātou tama. Le tua siri ese le lo afio i le langi a toa madenei lo langi. E mai Yesu Keristo lo mātou li ma lo mātou whaolo angang pa ia lo mātou fisoso ani siri. Ua fasifo lo ainga o le whātua tua ia te oe sa mo watasi. Le ngata ia i mātou o lo no piai sa monei. Ao mata fale o tupu matamali. Sa ao matamaitai o fale tua matausi. O ina la lango i nei wha moe moe mai dona a mataina ma dona tau awa meina. Tu la au mamao mai ia tunu e mamao lo no pia iai. Aia le tapu wai ma le tari mau mai whanua. O ilato uma o lo mato iai whaatasi mala o fio i uluma i le nei a fiafi. O le wha moe moe se ia o mato sulaina lo wangani lei ma lo alofa whai pea. Wa mato te tari tonu ma le mauti noa pe ana le se noa lo au la vea i ai mato i le nei asu. Ele mawhai o na tau nuu manuia o mato fuafuang. Ele ngata o le whai unga o le nei aso, o le whai unga foi o le nei vai aso. Mai lava ilo na amatanga, se ia o mai le nei to e tau afiafi le tua lo mātou tama. Panga le tele o lo walofa, wale masino ma le mawhai taulia, pea o mātou tū ma to e tepa i le amatanga o le nei vai aso. Se savalinga i na tele o na lui tau, a o se savalinga foi wa tau ma sua mātou ipu i au whamanu yang. O lea ea sa mātou tali e tau ia tuai lo lea alofa tele, ma lo wanga le lei tau muli muli. Nao na mātou whapea tu lava whawhetai awa le tamae ia vi oe, aua oe lava ua mafu ai le so. Mātou whawhetai, ono lau taita inga ma lau leo leonga, o le pule whaasoi fua la ua fio mauto finga ua eto tofi ai mātou. Ne tau nuu le lei ai o le filinga alo watu nuu e ui lava o na olo i ai to enga ma ngalu o la mātou tari tonunga. Wa whaali lau fina ngalo e ala i asa amoa malana whainga filinga. E le oso mātou poto, e le oso mātou iloa, e le oso mātou malosi, po oso mātou wanga ua tonu. A o lou lava lea fina ngalo whaitutasi. Whawhetai tama, i le puipuinga ma le lave inga o le taita inga mana la ua fio ua mafu aine ne yaso. Wasa o mātou tau wasa mai ma le tau mate ananafi. Mātou te le mauti noa, pe mātou te tini tau nuu ili nei aso. Pe itai o le savalinga lava mātou te sava vali ma le whātua tua. Whalango i mea o wha moe ai ma le mauti noa o la ua fio e leo vaia. E te le tū la fua ina i mātou. Whawhetai tele tamai lo wanga li lei whaasoa i le ola. Ua e le ma whātu saina lava e se poto ma se tō mai o le tangata. O laua fio lava o le mata i sau foa o le ola. E lei se mea na whaia e le i whaia o ao e te sila fia ana nafi o nei tae au ma e lua. E ala lea e te taua i lava ia i mātou o tangata na e whaia i lau whaatusa pa ia o le pale ali o au ngā ruenga mamana. O na mātou wafe atu i laua fio o mātou te vi ia ma whawhetai au e. Lo mātou loto toi ai le nei to ngā laua pinga ta mā. Ta pena ai tai o lau atunu mo tae au. Ai ale la lango mai, alo watu nuu mai so se tafa pe ona mātou mōli mauin. O wā venga ia ele i loa le tangata. Au o mawhai ona e whaava ai mātou. Whawhetai tele le atua i loa lofa. Whawhetai awa noe te tatala molo mātou wola. Au lava ina e whaamanuia ia i mātou ele mawhai o mātou tangata o na masino. Ai whawhetai tele tama. O le aia sa mātou wanga ua tonu. O le aia sa mātou wa mio wa sao i luma. Ia ua le o lea ta mao. Lou lava lea alofa fua ma lou alofa muti vale. Tō finga ma le soi fua whao ngā ina o le taitai. Sa o mātou wa sa i le whainga tā o le tau wa me ina o le nei wha moe. Le i loa pe tua mania. A le ua tō pulela ua fio o le taitai filifilia o lou atunu. Ai mai se onisi o tō whinga ua, ma lama i ulungalu. O le vi inga lea e fo i atu i ate oe. Whawhetai lo wanganga pa ia e te fisosoani, e te tūmumusu, e te whamanatu, e te leo, e te taito o lua i mātou, ai mai se lava. O taimi e le taunga le mū ai le savalinga, ma le soifuanga nei.
te au mai le loto tele, te au mai le malosi le mea le vai. Ia te whaata mai ina i le mea matua au ngā piu ma se iloa tama. Whaafitai lau tusi paia, au ngā ia oa i e whaatonu e whaapoto ai mātou, au le sulu i o mātou vai ma mala malama i o mātou wala. E mai se lava i taimi e pōngi sā ai le savalinga o no le tele maleano o no hai, o lui tau o le ola. Fasili ala mātou whaafitai o no Yesu Keriso lo mātou li ima lo mātou whaola, o lo lava alo pele to tasi. Lena tau o lunga na ngā luenga le lei umai lunga o le sā tauro. Ina ia mama ngalo ai mātou le whanau ang sala. Ma mātou sāo whanga atu ai le ola e whaavavau o umana e sāuni mo i mātou. Pea whai mātou te tari tonu ma whātua tua ma tū mau ia te oe se ia o ilo toi a fio whaalua mai. Wanga sala tangata uma o le o ai le viinga i lau a fio. Peo na mori mau o lau tu spaia o i mātou lava o se whanau i se ma ang sala. Le fotu o le anga maa se mātou wala au le tafui o le sā tauro o Yesu Keriso wha mole wha maangalo le nei fonga. Mai lawa ilo mātou tamate tai, we watusi tai ina ile, vaenga wha upufai o le wha tua ia te oe sa mo watasi. Ai a mata whale e fia o lo la lango mai le nei wha moe. E o mātou mafuta, o e o tāpua i te talo mai, so se tafa o le nei le langi. Tainane o mātou ainga o lo tutu i tua, a wale nei wha moe. Sa moa ato ma iona ao se iona iu. Ila ila va sitasi o i mātou e tonu i lau si le whanga. Whaiva o le tangata o le sise, ai wa mātou to ele ila lo le tafu e o lo sa tauro, wha mole. Wha mangalo i mātou. A o mai lau o fio ia i mātou, ina ia mātou i loa le tāu o le ola wha mangalo atu. Ina ia wha mangalo ina mai mātou e tusa o lo o mai. Wha manatu fo i lau o fio i o mātou tangata le aunga, le tāua o le salamo wha maoni mai o mātou leanga. Ma o mātou furi tua iai, ai wha sanga atu i lau o fio e whaialo fina ngalo. Mātou wala au i lau o fio tamau e si le fia le nei fonga o se i fonga lava e fia whaimanuia. O le mātou tali tonunga o lau o fio na e to tofi i mātou, pe au noa fwoi maoi, e le mawhai o na taunu umanuia o mātou wala uina. O lau lava pule wha soi fua na e wala uina ile soi fua lea malo mātou ola. Ma e talai ai whai to toa wa iai awa noa wa mātou ai ne teimi. E ui na mātou te lei wha auru whale aloa ia. Alo mātou tali tonunga o lau fina ngalo wa whaia. Awa le tamae mātou te tatalo. Wha mole tai toa lua i mātou i wala uina wa e to tofia. E leiso mātou i loa, e leiso mātou poto. Awa mātou te tāro lava ta maa wha mole. Tai tō lua i mātou e ala le mafuta mai o lo wanganga. Wha poto i lo mātou walea, wha malosi lo mātou vai. Wha atoa i lo mātou lea atoa au mai le mautinoa i le mele aise mautinoa. Ina i mawhai o na tau ave o mātou wala uina. Ma le awa, ma le mi ngao i a te oe. O le manuia mo sa moa o lo wha tali mai nei intai au mai lua. Mātou wala au tama, le tāpua inga ua tūtū la au mamau mai, ua mātou whia iloa i lalo le nei malu. Whamanuia la ua whio. Lo lātou wanga le lei salafa i so se ala, tau i whasili e tuso lo lātou walofa. Le tāpua i whaiva o Samoa i so se tafa, o i lo lātou mātou iai whaatasi ma la ua whio i o luma i le nei taimi ala le mātou tāpua inga. Lātou fo i lo lātou whaiva o le tatalo matu i nātu le ainga o le whātua i a te oe Samoa o tasi. I le aso ma le aso. Mātou wala au i o otu i le mana o mātou tatalo. Mātou tatalo tama, mātou taitai o lo tau a vea lava lo mātou watu nuu i le nei taimi whamanuia la ua fio. Le taitai fo i o le tuangai, maiso i lātou uma o sui mamalu, whamanuia o e tama. Ia mātou la lafo i la ua fio le pāle mia filifilia, ai maisi o le mātou nei ainga. Ia iai manu o e tama. Ia mau o le mātou loto ngā tasi. Mātou te olo pito vaa ma mulu au foe. Tau soa le mātou wavenga whai whātasi. Ia au noa ma le manatu whāpito le tangata lava ia te ia. Ai ia mātou tau amo whātasi mo le manuia o Samoa. Ai le mo i mātou lava. Te soani la ua fio ia i lātou wa iai tō whinga filifilia. Tō tonu o le mātou ainga. Ia ianga le lei o e tamā.
Fata mau ai ngaina I manatu malangona o tomai manga va awa to finga. Peso soani foi la o fio le finangalo mato teitai o le pale mia filfilia. Lena fainga filfilinga tama awa to finga. Ia ola o fio lava ete failoa va venga mamiti. Ile o teitai ia awa sa moa mo le lumanai malona manuia. Nisia o mato tatalo se taimi o mato falongolongo ila utu spaia. Se upue lui tauina ai le savalinga o lo faia nei anga le lei o eta ma fa manatu lo wanganga fa ilo lo wanganga fa hu lo wanganga fa ngana ina lo wanganga ina ia fa pe na ona mato tautala ma le fa unga ia ulu mata folau I finangalo maloto ai ina I mato mo nei mata ia o ma le savalinga o le vi inga e fo ia tu lava I lo suafa o fo fatasi atu matatalo lilo le loto le tangata lava ia fa ia lo finangalo ai ua malo mato fata wanao sa unia fale anganga I mato mo lo sa pati ata ia mato uru fale yo malu mato fa longo le feau fola le tala le ai ina nisi anganga mafa malo sia I mato mo lo finangalo tatalo le maleolenga ya latu ya Yesu Kristo lo mato oli malo mato faola amen tato utoe vivi il pese o sa unia Ina upu mai na fionga pa ia le tua mo I tatou ni fiafi
Tusai ma fasinonga le tusi faita waso le kalesia e fakasa. O le tusi filifili o le ne yaso. Tusi al mua Samuelu, mta upo iva. O le fai upo sefulu ma le lima. Se ia whaangata i le fai upo e lua o le mta upo e sefulu. O le manatu au tu o le faitaunga e tusa ma le fasinonga le tusi faita waso. O oe lava. O oe lava. Be the one. Be the one. O le au le faitaua le tusi atoa. Ia o le a oto mai ia. Ni nai fai upo mai le tusi e peona au taua. Whaafonga mai ia. Ia fionga pa ia o le tātou watua. Au asini na le iloa o le pōtolu le nei. Au e te manatu iai. Au ua maua. O loo ua ia te ai ea le manao uma o Israelu. E le ua ia te oe ea ma le a inga uma o louta maa. O na tali atu ai leo Saulo ua whape atu. E le o au ea le saa peni a mina. O le itu a inga au pito i titi Israelu. O lo a inga foi ua tō pito na whatau waa i a inga uma o le itu a inga o peni a mina. O le ale mea e te whetalai mai ai upu whapena i a te au. O na ave o Samuelu i a Saulo malana au auna. Wa lato wo mai ai le mea e ai. Wa ia tu watu i a te ila ua i le mea e sili e no nofo ai. E na tō ngia o i la tō ia pe a toa le tō atolunga furu o tangata. O na vae lea ele whai umu le alanga lima ma mea ua iai. Wa laula watu i luma o Saulo. Wa whai mai Samuelu whauta i le mea ua toe. Ina ua tuu ia i o luma ma e tau mafa ai. Ua te ua ma oe talu ina ou whai atu wa ou tōngia le nuu. Wala ai whaatasi o Saulo ma Samuelu i le aso. Wala tō wala i le vave ao, o na o lea i le malama e o le tae ao, wa wala au Samuelu i a Saulo, e alu i lunga o le fale, wa whapea mai tūla ia, o te tu watu ia te oe e alu, wa tūla i Saulo, o na la o lea i fafo, o ia ma Samuelu, wala o ifo i le pito a ai, o na whai mai leo Samuelu i a Saulo, whai atu i le au auna i a mua atu i o tā luma, o na alu ai lea o ia, a oe, se e tū mai nei. Se ia o longo atu i a te oe lea fionga lea tua. O na tango leo Samuelu le whanguu, ua lilingi ifo ai i lona ulu, ma songi i a te ia ua whai mai. E le ua whaau ea oe i ova e whai maali i lona tofi. A e aru ese nei i a te au. E te maua atu tangata e tō lua i le tūnga mau o Rasela i tua oe o peni amina i se lesa. E whai mai ai la ua i a te oe. Ua maua asini na e alu e saili whaauta foi. Ua tuu e lauta maro na manatu i asini. Ai atu vale o na o lua. O lo whapea ia. Se a se mea u te whaia. O na o lo uatari. Whaamanu ia maile atua e ala e le whaitau ma whaalongolongo i na tusipa ia. Ia tu mau ia te ia le vi inga nei e whaavavau lava. Amene. Ole sina maa whauwhaunga whaalea nganga. Ole manatu au tu e tu sore. Whaasinonga le tu whaitau waso le whakasape o na uta ua. O oe lava. O oe lava. Be the one. Be the one. O nisi au whai upu sa atau ma whai oto atu o le talaile. E alu o le tama o Saulo e saili a sini alo na tamao kiso na lei loa. Pei e fōlinga mai o se ngā ruenga wha lei longa. Alu e saili a sini na ole male setasi o tau le lea. Tau whapupu le tala. Whai mai ua. Wa so a ai o tau saili ai na whai mai leo le tala. Saulo e leo au na tā foi. Tā foi ina nei umale manatu o le tamā ia sini ai atu vale o na o tā ua. Mai leo le tua lalo le au na ia Saulo. Tali ia. E iai le tangata o le atua leile a ai o le moni ia wana tala. Le moni ia wana mau. Na o leo
Saulo ma le tau lea ua saili. Saili tanga watu ilunga o le vai e tau watu itina lai asu vai na vesili lea. Po i nei le tangata vai, le tangata o le atua. O mai le tala atina o lea i nei. A le teimi nei wa te lua whaata alise ma tele vave iai. Ona ua lata le tau langa le nu. E o ai le mea maa ua lunga ai. E le ma fai foi ona ai nu. Pe a le e fio watu Samuelu o le profeta. Ona whaata alise lea o Saulo ma le tau lea o atu o fesili o maua Samuelu. Lea la iei upu ia sa whaitawina. Tau whaafonga iei le tala i whai upu ia sa whaitau. Mai o asini, au e te popole i asini a louta maa lau a maua. A o oe, le tau nuu wai le mana onga o le nuu. Tala lea Samuelu na whai a Saulo. A ele i wheta iai Saulo ma Samuelu. Wa umo na ave le wheta lainga le atua ia Samuelu. Samuelu, sa uni e te whaahu le tangata o le alua wheta iai e whai matupu. A o lea ngai mai Saulo e saili asini a lonta maa. A laua umana wheta lai le atua ia Samuelu. Sa uni e whai do. Whau uru tangata o le alua whitai ai. E au noa ma se i loa e Saulo le mea la tupu. Tali lea Saulo le na tali ai. O ai au le tangata whatau wa. O lo ua inga e pito siri ona. Ele ngata o peni a mina le tu a inga pito siri ona i titi tu a inga o Israel. Au le a inga fo i o Saulo. O le a inga pito siri ona whatau wa ma mativa. A o ai la au. Ai se ae te wheta laima iei na upu whapena. O le manatu e tau te tala ia le manatu peo na utaua. Divine protective, divine providence and guidance. Divine providence and guidance. Ole o whainga whaale atua e la vea ia le ola matai, ta ia le ola. Na alua Saulo tasi ale mea la alu ai. E alu e sa ili asini alon tamale ene le iloa. Alau anga lue mai le anganga o le atua i le sipito mo le wha manu yanga. Ele i loa le tangata hala o le atua. Peo na mori mau le profeta Jeremia. Peo na mau o lunga o le langi ma le langi e wha penao na vava ma mau hala o le tangata. Ma hala o le atua. Wha tau wa ai o le ngā ruenga. Ai a o ina tai malavea ina e le atua. E manuia. Wai le talia Saulo le na talia ia Samuel. O ai ia o le tangata whatau wa. E whatau wa alo ua inga, e whatau wa le tu a inga o Israelu leo tisa wai le tu a inga o Peniamina. A o le ua vala au le atua matotofi. Po fea lava tate iai. A totofi ata ua e le atua. Totofia. Po fea foi le pumo moe ta pena mai ailo soifua malo uola tulou. Ele se tangata le atua e tala pelo ai. E wha manuia le atua. E te sao whai mai le. Fiafiri nei. O tau a fionga i. Whai pule ua whiriwhiria. E ui ona o lai eini wha masinonga o wha malu mai. A o oe lava lea. Ua whiriwhiri ma to tofi o le atua. Tātou whea i solo le teimi e ta pena. Ele wha moe le whai ngā pālota. Ma le mauti noa. Awana o le atua o umona whaile na whilinga. O le manatulo na lua. God's sovereignty in leadership. O le pule whaitu tasi a le atua i le taita inga. O le no whaia nufo ta vita e ala le tātou taitai. A o a whaahali i le sirisiri ese o le atua malana pule whaitu tasi lea. A le ua whaile whilinga a Samoa. E le mawhaia e stasi o na whaatau matatau ma le whinangalo le atua. Peo na mōli maure tu spaia e le whaavavau o na whinau le tangata ma le anganga o le atua. E ui a o na iti ma whaatau wā le tu ainga e sauai Saulo. E ui foi e le tau aloa i le vai e tangata. A o le ana to tofi e le atua i lona ia whinangalo. Le ana o le nau ta inga lana i le nuu ur taimina. Ua mumusu mai le atua soifua. Ua manao i se tupu i le nalolangi. Se tangata maa losi.
Ma se tangata au le lei, o le tala na le tusi. Lea na whaamalia e le atua mana o le nuu. I lana pule whaito atasi. Lana pule whaito atasi na tō fia ai. Ia ma le toi manatu. Human obedience and responsibility. Human obedience and responsibility. O lou si la fia o lou wala wina, mai au stai ai. O lou si la fia o lou wala wina, ma au stai ai. Mai le wha ea le atua. Peo nau wha fonga o tau wha matala le tala ina ua tu fesili po fea o iei le tangata wha ai tangata o le atua o Samuelu le atali meitina. O lai o, ile maota, ai o, toi titi a whaire taulanga le nuu. Ele ma whai o na ai le nuu, pe a le ai le profeta o Samuelu. Le usi tai lea o Saulo, le atali o kiso, le na o a, fetai ia ma Samuelu, ave le tali nan whamatala meritusi. Fa mai o na ave lea Samuelu le mea maa walunga, uala a ai whatasi. Whatasi matangata tō ngia pe ia ma le toru se fulu. Ele se tala a fiu le tala le tuspaia. A o ai na tātou usi tai ma e si la fia lo wala wina, ma lo wala wina. E matua fiu le tangata e wha matala whainga le atua. Wha e ai. E le ngata i wa ai whaatasi ma ave le mea maolunga, wa filo ma tangata tō ngia, ai whai mai ina ua o le tai au. Ona ave le e Samuelu o Saulo i whafo le whai mai. O mai na o. Wha mua te isi e tuala o auna. Ma nei e yor whai tau lea. Wha mua te isi e tuala o auna. A o oe. Se ia e tū mai nei. Se ia e tū mai nei. Se i longo atu le whina ngalo le atu. Ia. Pa ia e o tātou. A inga e meisio. Lupe na wha ia mai le fui. A wale. Mau tau Samoa. Tāua o tātou walawina. Ar tāua fo i ole. O le tala lea Samuelu na whai a Saulo. A o oe se i e tū mai nei. Ia, o le tāua na mauri whasino ala i le ala. E whai e mtau tū ta wale. A e tū lea wanoa i le stangata. Tāua i o le tū. Tū ma whaalo longo i le atua. A o sa uni atui, ne nā wā i aso. Tāua i o le musu lea le tusipaia. O oe a lea, o oe lava lea, o a u lea. E le teime mo mia e o na tātū. Tū ma whaalo longo i lea tua po le alo na whetalai mai. A wā le mea mauti noa. Foli mai le tele o lu i tau o le soifua wala uina. Tū ma whaalo longo i lea tua. Au e te tū ma e tepa i le autafa. E i foi teime e o lo sila i le autafa. Ma e ama na ia tele. Ia o na matuale i loa lea po le alimea la fai. Ai tā ua o le tū ma vai lea tua. Fai ur whamatalanga i e se urungali i na malo le kota la ule ta ua le nu. Na nga ile New Zealand le urungali i lea. Ia, mawal ngā ruenga le tamaa e no 49 le fale. E tua oi nei pa ma le fale o le urungali intia. Alu leo le tamaa e whai ngā ruenga o i leo uli masani e tātou i mafutanga fo i e lefa to awatu i o. Tāle kai meo langisi sau tamaa i fale. Ia lau sau whai atu tina i lunga lau ai la whai la mea. I sau ni atu la whai mea ai la whai le lancha e whai mea tala tina. O ule i loa le finge inkia lea pe e ini o na mata tu lou. Atu tamaa eha. Mai le kau mai langa ka ngā mea. A makua i palapala e le mamanga ka. Ian whai a leo la tau singa toi alu tamaa. O lea so lulu. Ia sau to inai. I le whale whai la tau mafutanga leo uli. A toi tau whatanga mea si lo matua intia lea. Toi to mumu foi le lo matua lea. Samoa. Soli. Oke le ilo lo makua lea pe. Pe whawhewhenga o le ilo al palpala o le kanga mea e kau. Ka rofe si on ko rua. Ringa le of palpala lava. Ia. O lo tai au le astonai. O le whainga luenga le tama. Ia whai ala whi au le. Sa vali mali tama i luma le living room. Nga wha pēa tu lima o le toi ina le. Wha malama o le la whali. Pēvro matua palapala le wha malama o le la whali living room. Ai o lo le awa uli o le.
o toi lui fosilo matua e tau la tanga mea la faile la tau singa te ial to ina fai mai o sion to le la fa ko ama mali tanga mea le lo makua le au uma na solo to ina fa mala ma la fali fa tu lo le tala le ta mai lon to va ai o sia umana mea ele o tanga mea le fina intia le mamana ta o fa malama o tafali le isoloa o le o onga o tala tu ma te pai le tua au ole tu ma te pa fuor tanga mea les au ole tu ma te pa fuor tu oi au ole tu ma vai fuor le utafa au ai ye le te me le ye sa le utafa e le te me sa o tu alalo ya mai ai au ina le masino i lau sila malau vai lu tau ole ola wana ole tua ia wala vai e tala wau te longono wa le fia fa fonga ris ai ole manatu au tu e toi fa manatu be the one o oe lava a so wa le savalinga tapa ile tua do tu ra e tu fo ia o le aise a to toa favor tangata o sise a o vala o wina o loloma mai ia tatou la fo ile tua ia ngale leile tua le fiafi ia fo ia le vi inga ia te ia o lulu mata folau ona fina ngalo fa so mai ele swa fo Yesu amen ia tatou toi pese vi inga ona fa i o ilea amon mole o ele tu pumani Yesu entra o Yo matou lungo manei fa manuianga o ele tu le tama le lo fasisi esto Yesu Keriso lo matou li ma lo matou faola le mafutanga fai pe ma o yanga paia e lungo la fa na fa tua lungo Samoa ma le lo langi atoa mata tu nei se yo ele fa vavau lava amen. Ya, cemana cua, bayar nombor la pelapa malo ne fiafi. Bueno tol ni utua oi no bata puya mtapa usiri. Ya la ide. Taulang o sin ne fiafi. Fita chunga ya la ufionga le fai pule. Ya pola usunga fole ri au se swani. Faudiori. Ya. Cemana cua ne fiafi la usunga le. Fiangale, pai pule, waftai mole, tapenanga ne fiafi. Tarsanga molia ya lele, waftai mo famanu le tua, ya tau ya tongi patau le ave, wafanganga tapau sedi lang, e mo tō mani manua wāre pai ar tatu ainga,
whātua le tua sa mo tasi. Ia te manatu foi, ne whiawhi ala le uporfola. Ia, o mai ana pai whātumbua ti al tala lea ne whiawhi. Mana wanga pa ia, whamalo whai o whaiwa. Le whiau al tala lea ne whiawhi. Ia te manatu wā o ai o whinangalo. Le ngāte tatu ainga nei, ia whafonga anga foi o. Tatu ainga e tinu mau. E re tau se luatu o lau whionga li Faipule. Ue masani iau whaiwa o whilima. Ia te manatu foi. Ia. O na manuia foi le lau whamu moe ala whinga palota. Ia lau pipi i le tua. Ia te talo aile. Ai o whinangalo. Ia. So soani le tua ne whiawhi mo le uforafola. Te le sa ngā mo tātou. Ia. E tapu ai mai foi o le. Whionga le parimia. Sunga laude le male toa. Nā whenga tala ngā toa. Ia se taimi. Tō whamalele foi lau whionga le nā tala. Ia. Whawheroa ai le pai ar tātou ainga. Mai a tunu mamau. Ia. Te manatu wa umana whetalaia. Se raulan. Se taimi o sola. E le whalua ina voi se leo tu sa mau. Whetalainga se raula. Whawheroa ai foi tō pai am tō maru. Ia. Te manatu whaila mo tātou ne whiawhi. Tau paulawa le leo tu sa mau. Ia, whaftai tō whai ainga le lei. Whai maranga mai atu numu mau. Ia, walawa tō manatu ia Samboa, mar whamoe moe. Ia, ne whiawhi. Ia, la whatuia le. Nā tala ngā toa. Ia, whaumai upo ne whiawhi whaftai mura wanoa. Sei sau noa mai le tala na mole atu le tō pito wha mole. Ia, se mai se pati mo le ali le whiawhi. Ia le tua e tātou maftanga. E mai se foi. Ia, o leo tātou. Tau no il tau whiawhi o whiamu ngā luenga o neiva yaso. I lona vai sapati. Mori tai mai. Ia soifua male. Soifua tautua. Ia male soifua tāpuai. Ia o i tātou, ia peona i aile, tāpua inga lea whiawhi e whaalua ina fo iso mātou vai vai. Ia, e ma whonga tau mole le whionga le teitai, tātou le mafuta lea whiawhi. Ia i le taulanga sitia, sa whengai ma le whionga le Faipule, le whiwhiria. Ia, o le tumalo palauli whaalwha. Ia, anu mātou te tālo, whaipea, whaonga ina lo tātou soifua ma leo. Mo le tuman fe au o foi le parliamento o Samoa. Falo ina foi sinanganga a feirai I pai mal mamalu e o tatou ainga. Ia lava malanganga fanga e tia malanganga fifia e fai mafonga tau molmolo le fenga teitai. Ia le tau pati mai pea o tatou ainga mai o ta fale fia. Stai mitu atu se o folto fatatala ma se a fei loa fo ia o le nganga fifia lama. Me se fo tau molmoli, le whionga le teitai, me se foi le sui teitai o tātou wainga, whangwhangwhtalai, ia ma tawhatafunga le whionga sui whangwhtalai. Wha fei loa ia tuai, le pa ia ma le mamalu, ia o lo tātou ainga o whionga tātou whangapotopoto le nea whiawhi. I le o pōsi lilo, ia, pe anu tam whai atu. O leo tātou tō ai whai ungo o le vai aso talonga. A mai se tātou wha moe le tua a wasa moa malona teita inga mare lumanai. Ia o sa mātou te tālo foi lea. Ia tātou ta penaina whale anganga I tātou mor sapati a tai hao. A le ngata I lea tātou wanga atu. Ia ili wha moe a pelepeleina. Ia sa tālo sia I ni tau sanga I tele. E le umisa mātou tāla, ia, le whiawhi ma le whaamui moe, ia na whaamanatu o le tātou porkalame, o le itulae a whaleiwa tae au, ia, o le le tātou sau I ngā lotu, ia, I nei lava, I mauta le nei, le tātou malu, ia, tātou tāpua e le atua, ngata I le whaafitai, ia, e tālu sia fui whaamui moenga, ia awa me anga atu
ia i le whaamoe tupoina, su tātou atunou, ia o le taitai o le sauninga pe ona whailo mai, ia o le sunga te matoina, ia o le tanga luenga whalealili msafata msium, le whiunga, ia sunga ia tunga moso, Iosia, ia le a taitaina le tātou sauninga, ia ile aso te hao pe au dia ile, ola male malosi, ia o nisi fuafanga, ia o le a baea, ia on whailo le tātou tonai, ia ma le tātou ainga, ia o na tātou a tāpina penai le sapati pa ia o le atua, a oanga tu whaamoe moenga o sa mātou tala lea, oi, ile ne fiafi, ia, ma le nganga tumul whaalalu, ia la avatu le wanoa, i la talanga, ia wase ma le lenga ma se saunoanga, ia a tātou ainga, ia o lo tātou mafuta le ne fiafi, ma le nganga tumul whaalalu. Ia, he kaipe ia le pa ia mawalunga, whaka wha le moka. E mua na manga o fia pai, i le susunga re kai sauginga ringe ia fiafi. Wha malo ka penga, wha afikai. Pere ngā ua umanga whikalai aku, i le pa ia, wha afikai. E winga ese ka koe ka le sia, ke le fo isa o onga maua ea uia. O le au ngā mea whapengei, wha malu rua kwai, o pa ia malu whale akungu, o le au le o iai. I ke ua sasi sau whamakalanga, ia ua lewa hoi ka whao i la akungu, ia kou ke sila mai, o ka ika e mai se kulou, e le mawhainga sabari. Sa kui mai ale muri papanga, ia makapua i mai, sa ka umawhai mai, ia e whaafikai, ia e wingo le maua mai de ka ko whainga paloka. Whaafikai le akua, maua le ola ma le marosi. Ia o kou pa ia, ma o kou mamani. Wa lava le launga, ma le kusi pa ia, mai lava ke ngese se kauri whaaringa. Ia o siaka ika fo i ngā whaamkalanga. Te whaingo fia le fiafi. Ia o lo uingoa, o Howard Solomona Tafua, o lo ngā makai, o le oka, o ke sale au mua mai le aingo lo ka mai kwai sale au mua. Ia o ke makari li mai le aingo sio ki ngā ia sau. Ia, wa ulani ska ngaka o lewa, kulou, iei whaupunga fo ia sa whai a makou, leo o sau. I leo singa sau pe pelo ala sau. Bo fia fo i mai e kongi sa umao, le alawa se bea, o malamalama iai, o ke fia kaukua, whaafikai ka penga, whaafikai ko wa fionga, whaafikai lea fionga, le pāle bia whiriwhiria, ai le ngaka ngā, o le au kaukua, le au whaikaulanga, i maenga ese i aku ngu mamao, ngu sila mauskarania o ke le io o ai, ngā le piko le i Amerika, o mga kua le upu, sa fai le ples kengi, fai si le va, au la kiki lava. O le ples kengi lea, ke le lava fo i on kalanga, President John F. Kennedy, au la kiki lava lo langa sa o whanongo longo iai. O le launga lea, quote, ask not what your country can do for you, but ask what I can do for my country. O ngā o whaari li winga lava le a uia i la nganga. O le a ea se mea e mawhai Howard Tafua. O ngā whesosoa ngia i le whainga malo. O ke fia lango fo. O ke fia kaukua le a lava se mea o ke anga vaai. Ia whaavangoe le akua. Se mea o ke iloa po singa mea o ke malamalama e kaukua inga ko wafionga. Ia male mamalu o ko fia o ke lango inga. Whakua o fo i mai la sko ngai. Ia mai malo kele o Amerika sa walu e ka penga mai. Ia wale wha moe. Ia ngā aru leo se kala. Danga ele angare kele o kala e lengi me whaia. E le o iai le fionga le.
palemia o le olo fio mai le sui palemia o le fonga fekalai ma le mamalu o le kapingeka ia ka ko pau se lengi fa kauvaa o mau ere ko inga ma le lo makua e ku waku inga ia e fesoso angi ai ka penganga makulanga o iai ia le ala ku waku inga fai kauange o kou ke waka fai aku e de akoa ia manguia lava fa mo ngi asu nga singa rua afia nga ku waku o kou ao ia manguia lava o ka ko fa mo e kasi lava le mea fa mole na ka karusanga ka ke fia au wai le aso le fa kaukonga pe mauaso ka vango ka ika e pipili e ala ka masingi ka ke fea lua ia ai fa pa i malu waku ie o loo ia fa mole ka ke fia au wai pe a maua se vango ale ai ia ele ai se fa ni kom ia malo wanganga fa alo o kia lofa kele yo kai le fionga palbia le sui palbia fonga fikalai ma le sui fonga fikalai ma ka ngeka ia male pa ia male mamadu wa ofia fa pia fo isunga fa fia ngai ia malo wanganga fa alo soifua mai manguia Whamalole le tanoa i la wafionga ia le uma uato suafa ia le ota sa le umua ia o lo ingoa eva o Howard tafua ia no mato whapelea o le a tala ulfatunga whainga tae le mawhaina tali pou lalom pou tu o le fio atu le fionga le taitaifono i o lona fonga fo i anga tonu wai ia le nā tala la lafo atu pea i le fionga i le tātou taitaifono le fitalainga ia toi lupe ia o fea lava po u iai le tanoa ia po le moe ngā lafo i o le nā lava i lima taita ina iai e se mātou foi tala le ava malmingao ua whamalo fitalai le umua e ilmana tu o fiafi whapenei e tātou te manatua ai whai ngā taulanga i le atua peona iei whaile. E uwhilwhili o lene fiafi. I le soifua tautua ma le soifua whoina i so seala. Le whaiua whawhonga maua le tātou ainga o le whatua tua i le atua sa mōtasi. Ia, utusai o le taulanga le ua whoina le fiafi. E wala tal tununga le ai mātou se manuia. E leo tu e whaingo whiene yaso, mātou o te whautalofa. Ao le nganga tilitili anu mai ma le nganga alofa. Ia wale wha moe moe o loo tunu. Leo e whātou e toe, ma i ta pena whātou. Tinato anga le mea alofa wale lea fiafi. Na o le tua si le fia na nganga tumu le whawhtai. E ma whonga tau mole le whionga le pālemia, whitwhilia o le whionga le teitai. Au leu whau uina i teitai sa moe le si lima tau sa. Mole toi le nganga tumu le whawhtai. Whaleo atua iso mātou nono teinga, ia. Nei o le tua manuia o le tua i nāti sisila. I whafonga alofa. I le soifua whaitauranga o tangata. Ma le nganga e te pena ai. Mātou te talo i nei e whamanuia le tua. Mātou tumu mea u whaonganga o ina. E ono le sila ia sa mua mulu mana. A waia tātou te whapeani. I oe. Sa irisu tātou o ngā mo sa mua. Nei o le pea o na langa ina le tātou ngavatau ma tāpenanga uma. Ana le se noa. Ana le se noa loutou. Sila ia sa moe ala i le tautua ai tau malele. I le penei ne yaso. Aisa, whainga tāne yaso te mau ainga.
ai whawhitai i le tātou wanganu o le tātou tofina o mai le tua whelava i ele Samoa. Sisi alo na whaamalama ma lofa mai i lona atunu. Me lea, sa lea mua whawhitai tele, whawhitai. Whamanuia le tua le nea whiawhi. Ia, o le whu maua, ta la o le nau i se tu se wala ulia, ia, ta tia mai lo finangalo lea la. Whiawhi siru a mai a tātou tu se wala ulia mo tātou a inga, whamulmole wa wao. Lau fionga ua umana tufutufa O ia. o nafi sa whaile whono a tātou mtawhale ese ia ma wa umafoina ona laua i ai a sui o Utah. Wa umalana ave ia vaeng whapena ia ma ua maea le tulanga ia nau e saunoa. Ia tātou sa ili ia o la e te lele maotai. O i o sa mua fo ila e tali mai tātou avel wha mua na i o tātou tangata i o le mesili lina. Ia pe le nganga le na le la tapena mai na sa ili mai ia se tu se wala ulia wale ia le tala mai o ao mai se foi ia le tātou maftanga ia ele le o mawa vanoa ia av taitele ele no to inga o le so le nei ia sa a we to le fionga le fonftalai i tapenanga o le tātou venuinga ta ia se temi tu atu le avanoa le whionga le whautalai ia awa fo e le tūlanga na hele la tū tāpenanga le whionga le whelautusi ia o le whono ma le au whainga runga se pese pati ia whawhitai le soifua o auna o le whionga le whelautusi ia o lo whitai tunga le aoma le pō ia le tāpenanga mo le silfia ia o lo il temi nei o lo toi whaaleleia atua au tafo le whanofono i tai mulinu lana lea na le mwhai ai ona whatau nuina le wha moe le whatau tonga au lo te pena ina se whatulanga na fau i te tono le ho le sa whaitau he tātou palota ia awar wha moe ia tārusia e watu le soulua ia o maea ia i le lofau le tua e watu le wanoe le whionga le whautalai ia mo se ripoti pe ona iaina. Ia, maro whawhitai lau